Ulmid agad, ulmid. GG to men, GG. Napakalupit nito. Tumahimik ka dyan, ha? Tayong bata ka, alaka. Ayan na, ayan na. Ayan na sinasabi ko. Ako master nyo. Ang kapal mo! Alaka, puro batang pasaway. Ba't nakibaho-baho yung mga daliri mo? Wala yata. Puro batang pasaway kalaban natin. Nangangati. May gamot tayo dyan. Patay ang bata ka. Nandidemonyo ka na naman eh. Alaka, super saiyan na to, men. No, patayan! First blood! Slow it! Packing slow yan! Packing slow! Packing slow! Tapusin agad! Jumingil ka lang, tapos na yan. Packing slow! Packing slow! Tapusin agad! Tapusin! Swatang! Tapusin agad! Tapusin! Tapusin! Sana si Batang Masayaw! Nagkakana! Gusto mo makita pa ng pamilya mo, ha? Sana si Batang Masayaw! Tangin namin! Sana si Batang Masayaw! Bunganga mo! Ala gago! May ginagawang diskarte! May ginagawang diskarte! Gago! Putang ina, inarangan yung creeps natin! Oh, ano? Bakit? Inarangan yung creeps natin! Gatirer! Gatirer! Tapusin na ka natin, min! Ay, sige, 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 sige. Sige, sige, sige. Sige, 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 sige. Gatirer, push na natin! Tangina, anong pa hinihintay nyo, men? Bahala ka sa buhay mo.